bann diferan manifestasion ki finn ena Lamoris. La, nou anfas de enn demann, se enn bann, tou bann prosedir pou organiz enn manifestasion legal, opoze a enn group ki zot, zot pe fer enn manifestasion ilegal. Nou finn ena osi dan lepase trouv le tretman ki bann rasta finn sibir kan zot finn fer bann manifestasion, ki manier zot finn gagn enn tretman konpletman diferan. Donk, pou nou, le gouvernman pa concise, li pa consistent, li pa konsistan dan so politik par rapor a bann manifestan ilegal. Donk, li ena bann tretman vreman ki diferan, depandan ki pe fer